Ka Joint Action Committee JAC jong ki artali ki seng kamai kali ki badan hapo ke East Jainte Hills District hapo ke East Jainte Hills District Tourist Drivers Association Guwahati bat kaya tali lang drivers and tourist taxi associations menta kasngi ka arpoi terik unailar arajar husan kila penlong ya kajingan lang ban pensyai bat ba halor ke ejahar ka bakila dep anbu ha ka office jong u superintendent of police ka Rip Hoi district kata ka khatpra terik u benai nailar arhajar husan Kani ke ejahar kalong haka jinga dei bat kajing lom ni shimpisa jong ki katok aningot ki brio na ki drivers ki badan hapo kani ka association bat haka ejahar ka bana kaliang kini ki artli ki seng kila dep banbu bat la pauru ya ka we ka kerteng jong we brio ubala tep kerteng kom us parli singkli ubala shim ya ka pisa na kini kinong nya ka liling ba ka UPI ka bala tap haka account jong u bat haka we ka petrol pump ka bat tip kom ka MS Nongpo Highway Service Station Nakaliang uba happy rembai ubade u president jongkaya telilang drivers and tourist taxi associations habak ren shekilat pathai khubor ulai khublei ki bor pulet bakila shimkhia yakadi ka kamban thwet yaki bashim kabu bat ban shim pisa ki kali ki jongki ula ongru ba ula persang banyak ren bat ki katuk ni ki brio ki balapan pisa hendrai ki klem tre banyak ren bat nakaliang ka jongki kila shimbet daka wei karai ban let bu FIR Uba rembai ula ongru bakini ki bakrong ni shimpisa kim salia kidi ki kharbangla ki barjala ni kinu kinu hendrai ki shushem ya kapisa bat la pelat no ya ki banlen Uba Romeo nong tudu ubade secretary kaseng kamai kali kaya telilang drivers and tourist taxi associations ula ong ba minta kom ba arbanai tam ai ki mat ikini ki jat jing haki lenti bat om tang kani ka ba pelaru kalong ba wat hadien baka infiltration check gate ka bala dep ban pelat iki anda kala dep ban check yaki kot kisla jong wat ladan ka jingker sainar sya infiltration kala pelat yaki bakin red no kidani ki brio ki wan ban buat nadien bat ka jingdum nakadaw ka dan ru jingjor driver ki bala phet no ki bat anda kila persang banyak kren kim tre banyak kren bat anda kila persang banyak kren bat ki ban let ha ka police station ru kim tre and ki pan bet ka pisa la ni ka fine ka bakot sharu samajar shaneng kilapen khlanya ka jing pahara haringkat ka jing trelang bat kisipai BSF Nakaliang uba Himalaya emsyang pliang habakren ulia thu pikiliyo jingtep nakipat ba kasnong Mahesh Khula bagi khar Bangladesh kilayat batrung she India lengba ka Mahesh Khula naki jaka care sainar sya kibala julor bat pra bat nakaliang kipat ba kila kentu pada ban pet bahai kini ki jaka care sainar sya kibala pra kajing yo lat kini ki khar Bangladesh kabu ru ya kajing ma kipat ba nong song snong bat kham tam ikikan thai bat kilong kami na kajing sha thombor ong uba Syang peliang bat benrap ru ngila dep banyak keren bat USP ke Southwest Khasi Hills uba bijerwa ubala pentem badang pan shushu ki bor pahara ban pahara hakani ka dong kathan shushu uba syang peliang ula pentep haka bedai bat kadi ka jinglap bat ka jingshem ka jongki na kini ki lai teli ki snong kin sa ai de ka kai phot shu menteri rangba bat kum joru shu menteri ba pet ya ka tanat kampo hiang khanang bakin la ban le ai halor kini ki ai baro ta negismi ko da pilang gi driver UM ini yo diskusi jing yang iyo salti da yo bun yo komplain lagi driver dan da imban si igam gi no yalam da dalai bu gi FR siapa police station nongpo police le engineer iki to close him action wa dayok you can katukan niut kama you social media te imti i ungkno i gilu giseng dalang leni kilo i to yo gi proof biang to uni bru de em ga dor wa de em GP persen gi de bareki i FR do yo ni you bro imti bi hanu kulhul em gima hagan wa seng balang em gi ni hagan wa jo em gi imti bi tang manda bulsen wa juk sok ide bar la am hok kelami malik lani kelami presiden ni kim bin je kelam i ong ibu phone kita ya ngut kam tema maham ibu phone apu yo ham sai phone tang kelam ilmu yo impan se ham yo kelam dai marsi im atho ila uti jing de bar i ite daw the lai police station pani rabi dei jisen balang ne dei ji ajuna tang bahag ga phone rom kim tre bani kren te itu kuno
Kowe ngiyok ga ujor na driver pun ki driver jungi mo ki den arteli action ni. Karena kowe action ki ang wan ni tip jo presiden ki ang kang tang ka jangi. Yo jektip naga action jungi ki betip janga. Ngiro sahabat halo la ga infiltration da like nangta poja fuat ki cross dikali ki ya back na den kamtu prijeng ong ai kot islah ka biang ro ki jembut jong gitu ki ba cross dikali ngim tip mo ki simbalang tang ki jembut jong kila la siu ke bisa le ka pemon mele de ki Bangladesh na de ki India na de ki nong tu ni sono tip tang siu ke bisa ki pe bisa ya ki ya ngcek zo record islah Fam cepat ia tu ciam yang tu mo. Terang ini kini ci bibit por, aku Muslim ni por manam ni por ci arum tu arpanai am te. Ta nongkong sak soyo vi, ta pun ingat ong yen tu woro ikidat nui asusan yang yen tu woro ta ya am ni klam ki. Ye klam te mani klam ki ar lat suka luti de ye klam ki. Yang kita betul. Ta nga pun polis ada ta rak sanat ni usning. Ya rak sanat usning dia kelam ki polis ki tip ta polis ki cek igi bedam kot bedam sebiang selain ini dekat ini dekat harmo am terkom ada ta ki pelak ki tadin ki ong polis ong pidebiang ki kot selain ki tarak biang ni bidang leh ta teu tadin hi sapat sanat IFTB ta em nu pu le o em pu sahabat o ta em kesu ta pani duduk sojar restoran tu esensial restoran tu maklum Hagan gasing ni kundu hang ni ha po mukep sarkil jongi kumgi ya telidang association bat ka Isjaintia association na kumbatre kumu secretary jongga ya telidang association te hagan ni kapor ni la syam jinge la bon smi menta la jandap arbnai ni kendu sibon jinge lenti te ni pat kum kinong trei ya kam association tiba hap-hapo ke sarkil jongi tengi bansim mekanika action namar man la kawe kapor ngi sya ya kendo be kini jing kam tam ha kapor menmet ki driver kinya agi kali na lor ba ki tre sitom bapri kam tam kimi ha kapor khatwe baje chi baje senya bat ki passenger ki ya kitlang tenang tu haba ki driver jongi ki wan na Guwahati shani sajaka jongi don ki balai tourist lane don ki ba one tray mo te ki kali jongi kim jo phet ki kali jongi ki let's stop by direct high infiltration check post te hang tu ki check ki dokumen la biang nang tu pat ki le ki driver jongi ki le anda la poi helen tipat don pat ki nong ki ba pensange ki kali jongi mo kam tam ka don ka jing mai ngi kum ki driver ha tu ka jaka ba ki pensange ki kali jongi don briu kadai kerja ke bekerja nang tu driver jongi ro shifting te ting driver jongi ki haphet te kile bodin no enda kila ya bodin te driver jongi to ki kren bat ki mo ting ki call changi kum ki nong pe kam te kitu ki bru ki babat ya kitu ki driver jongi kim tre re ban ya kren te kim tre ban ya half ka ban ban ya kren bat ki kim tre Tapi driver jongi pat hadin nangta, driver jongi ki yang ya yadlik paino sa police station, banyak solve problem mah, hang turu pintre. Tapi ong bay ada ka fine, 1,000 ki yebu prama kihi, kim don kita ki ID proof, kim don kita ki AKA. Tekum nong isanya haba pormen met cibeji arbeji, kum nong isanya ba utu de utau bri. Ni mito itau. Te hadin ka to ni la syam kijing ni file no eke complain kan. Tengilek siap pok nong pok kumu presiden jongi hap pirembai batu idahun na Isjaintia mo te ni yong discuss pramangi nama ka kata te sibun kajing ini ka kamai ka kaji nalor bam biang ka kam kajam kiro ki penting ingi kumne te ngi claim keno yeno ni claim keno ki NGOs ni claim keno ya ki sing bhalang I appreciate pe ngayo I ka we ka video menin mo te ki keren I appreciate man ladanga ang punta kamu dah pengakan no eki
ni kena ya ketua ke NGO ya ketua ke NGO ya ketua ndai kumta ni ngintip bagi tu ki beri ki babat ki syaibat be ki tu ki jo ki beri ta ki syaibat be ngintip ha kanu ke sing ki don ha kanu ke sing balang ki mi tengah. I appreciate they defend our peoples, they defend our state. I support that. I give a big thanks to them. But don't give a shim kabupat. Haka kerting jong kiseng ne jong kino. Ni claim complain you know. Ni specific ni mention ba ya kito ki beri ba pendik ini helentik ke. Ni claim mention you know. Ni claim mention ni kiseng balang ya kita ki ek baro. Ni kuat ni kuat ban ya solve no ni ka problem. Ni kuat ban ni trilang baki. Lada kito kiseng balang ki de sisa ki beri ki bape ya ka zai beri jong ni corporate bat ni ro ladang ni siam ke jing excellenti ke bajengai ni ngin information ni ki pe ni kalong ni kumne dei te hakan ni ndon be kata ka jing understanding halenti kam tam habangi le lenti kormet ke siam jing mo ar baji lai baji passenger ro ladagi le be kumne ki passenger ki ba wan na bar state ki ba biang ki kot kisla kimno shu ban te te haba kimno suban wan niru ka kamay jong ikam down te to nitip hoy ni ki jai benri ki barit pai te nalor ba kito ki passenger ki ba ni carry bag ki vehicle jong ima ki la biang lu ki documents te ni sia lungo kain ba ni ba travel la kum chitengkar pat ki ko aban sim nangi sim kabu nangi ya kita te ni sia hak kain mo ni nagaleng association ngako abeng ban sa sisen haba ki sabat ki driver jongi kintip baki de kiseng balang ne ki ek ema ngintip sisa ki driver jongi bakle kintip ada ki keli ro ki no di ban yatho ki to gi bru bangi de kunta bangi de nakata ya ka to ko por bangi file ka complain ro mi claim tip baki de kiseng balang hoy sisa nga ajing ro kiseng balang ki batri sistem na border ki ba check ki court ki sla jong ki we bar ki mender mo ki bawan sini ngasnyo aingu yaki. I appreciate a lot for them. So because they always do a good job for us, because they save us in the border here and there. They try to cooperate with the police station and everything. I like it. So tamba hakatu complain bagi ai sya police PS nompo katu complain intip bagi de kiseng balang. Te endala po hang tu te ngio ipat de penban kiseng balang. Te hakatu ko por bangi ay ka complain FIR te ngintip baki de kiseng balang te misnya mengo mo endala tip ngidang mud baki de kinong te baki de kinong prediction ti sukai mo te endala poi pat dang to plank ngila yo kubor pat baki de kiseng balang baki don lang baki han ada gitu HANYM bat itu te misnya mengo ke te hakatu ka rukom ngintwa ban pensnyo si ya kiseng balang ya kiwe kiseng mo ni claim da don kata kajing mood new you know ni kwa baik ban penyai ya kan ka kam kajong da smoothly and in a very clean and clear kenang baki bat ke safety kenang baki driver jong kiro kin singai di passenger ki bawan bat ngiro kin singai hoi la da don kata kajing siu haget lani kata te da ka kendan da ka angin siawe tang baban simbi ain selenti nin da sai hapman mentah sengi ngayeng na benta jongi ki para driver na kren kato kane sapang kajing jongi ki para driver agapor bangi returning sene bankit ki passenger por bakit ki passenger ilapo hang tu ha checket ha anti infiltration checkpoint baniket kila check ki passenger jongi tangba kidon ki passenger ki biangkot ki pas ki oleh yo rung sene ha po jela jongi don ki biangkot ro ki apen phai ki to ki ba biangkot nak yang jongi ki driver ro ngi akble ya ki sen balang ki ba trehok but don but konjoro ya ki police ki ba trehok ya kene kam te nak yang jongi ki driver andangi lalai nang to nakit don ro kato gane ki basim kabu ki bodden yangi naden anda poi setha bakenja ki cross ro yangi ki kren ki check ki passenger ki page don ki passenger ro biangkot ki ongbek mbiang gane kakot ki hab lai phai na kata kadau ki ongbek don ki basim kabu ro
kiong hap fine kata-kata ngimbu re mangi de bu maki ke kibu baik kata-kata handrai porba barkum tu ngia keren ro kiong pinai keren ra pimtib ra ya kan ai ta nang tapat andala lesha police station ro ki police ro la de keren nang tu kiong yakin gi barjela bawan hang ne ngi la de sia ke korsla ro biang tegini khar kilak ban rom cha posted jongi nang ta kisim kabu be kiong be ha biang ko so hap le phano ya ku fain ro hap fain be te nang ta ngisnyo ngo ba kum ka tu por ba la debo ya gani ga FR ki police atrestom ki layo bat ya gini ki ba sim kabu ngimti bra ka tu por ba kibar ki dai kiseng balang andrai marsumi ka tu ga news ngiyo i ba ki dai kiseng balang te ngim kuno ra gino kiseng balang andrai kini ki ba sim kabu gumne te ngin akti no syagai Adin siam janga dosmi tidak berniket itu dah polis panjur dah pelak di dah ket itu pelak di lai pada tu ni lai senang pok sudah lai poha tu samlam anu ke senang samlam apa samlam tu sahabat itu ar terima so sandali itu gi ngada orang itu passenger yang puhiar itu berubah bat itu kari itu buat pemihar itu baru sa terak tu baru lah duk kejat lah kan ceng nang ni tu passenger lah ang baik dengar itu tu berapa passenger dengar sa terak we lah duk kejat lah kan je ni duk ceng lebuk hostel sa betani nang pok nga lebuk yang deti mulak ban tu betani nang pok tu tengah ya baik situ sa nikrim pada si orang dia lah sini krim lah dan lebuk bengah sini krim tengah baik hari lah duk entah lah pat yuk re itu bro ngal tang yu rai itu bro orang dia lek kelas dah keriban terak betul bro bahak benar itu orang kuat lah pelat atau kuat ilat slip lang tu dah bernikit slip berot lah ID Aadhaar lah yang berot kuat sudah libarkat lo lah yang ada pas tu lah libarkat tu libar tu dah bernikit lah pas tu dah orang di lah yang tinggal lek tapi itu gila bat lah sekelam dia se nampak bat satu se samlam cepat kenjak tu Tahu juga kalau buil ke barang ini wah ujar atau apa ceki wan gui gari terak pas jama yak mo imtib ada hostel bu jing e hadu kata no ha da yu state go khen ora jak brom suha ko ora sakno misalnya wa ang bai bor gitu di pedik mo layuan bro kemudian i dong lah cara basket mana pos tai ila boy kami jing e kamu senang ya ya saya kemudian imhau jadi di sekolah kerpat le gini wapak ni lah itu jadi sengaja kita barang ini mah wajib di passenger kiri dan lah icak no ya kari yang ini nanti barang ini kerpat ia di department welfare kamu juga di infiltration dan di police station mah di lugu distrik uhim kia lagi yuk lagi ini cak yuk bengi barang ini lah ni cak lah cek dia tahu amjid impair ipiang ni lagi i passenger imbak kali dia lembiang kot kita pendong impair i kata di kerpat itu lengar man go sagi workshop gari ingam tula orang baik i bak kali ni bro imnut bak kali yang lembiang kot bisa dong bisa i kamu kido i bro piang kalau lembiang kot Islam you samjike kita barang isolasi sekian tu kita tahu cek le untuk harga tahu biang yin MI saklu MI storing baik passenger ni member ila akaba penhir gila gari cak terak mut lek dia khidmat i kerpat jur ya department ba upat yo sai gila baru kamai im jakbo kamai ma saya yarap gi ye kamtam polis department wa embor lagi ke MD gua gila hajur kima
ikerpat di polis ni gini dulu ki sen balang ni dulu ki mau alhamdulillah ikut Islam persenjaran ni yang mau di stop ni man polis department lah khatam uyarab ni so jingak kita barang ni kita khusus